Uni guys, so jeep na ano, pasimplihan ko ining singilon kang utang niya sa kuya ta gari haluyo na ini na utang niya tapos dahil pa nagbabayad. Simplihan kong singilon ta gari videohan ko ta tamili ding ano, dahil siyang kasuratan sa utang niya. Gari glilingaw-lingawan na sana. Kaya uni dudulukon ta. Brad, pasilpi-silpi ka pa. Ano nasa utang mo tabi? Utang? Oo, 5 taon na baga. Kaso ari nito. Ni panuragan mo an. Pinaduman mo ako sa Indo. Igaapod ta ka, nagbubungog-bungogang ka na ba o ka mambungog? Di ko man namamati. Uragan mo an. Tapos pinaduman mo ako sa Indo ta, sabi mo mabayad ka na, tapos pag abot ko duman nagbiyahe ka palaan. Yung nag-iingo pa ako pambayad, kaya mabiyahe na ako. Urag-uragan mo an. Tapos nagtaram ka pa sa kuya na kantig singil ta ka. Para halion mo ang para takang inot na ikanang utang sa kuya. Grabe, so pakimahirak mo. Tapos ngunya pigpapara-para mo na sana. Oo, para kay dito man sa nabaga. Lintian, iyan ang tigataram ko. Maski nga ni kidiit kay magdakol, dapat dahil mo pigpapara. Ta utang mo bagay ito. Ya mabayad man nga ni ako. Ay, nyo arin, 5 taon na tabi baga manoy. 5 Pag taon na. bayad na ako, saka ako mabayad. Nya kung dahil palan. Dahil man, saka na. Kaya, iyan ang problema sa tuya. Sige mo ang utang. Grabe ang pakimahirak mo. Nagiging bungog ka na. Nagiging buta ka na. Pag nahiling mo ako, inaiwas ka. Dahil ka manahiling. Tapos, sayin ka. Dahil ka manahiling. ay sus, nagsabatang kita. Kang haranina ako, suminiwa ka. Dahil mo ako'y lapod. Lintian, igparaapod ta ka pa. Igo ako tago kay itong kwarta pambayad. Oragan mo an. Tapos kang tigsingil ta ka duman sa ano. Dagit pa kamunduan ni misis mong tigsingil ta ka duman sa Matawo. Dahil na kaming mapadumanan kung masingil kami. Saan kami pwedeng magsingil? Nagdumang kami sa harong nindo. Antaramon mo. Mabayad ka. Hain na. 5 taon na malipas na naman lamang. Ano ini? Ngunyan, pasensya ka na tabi, Manoy. Nagbidyo ako. Nakabidyo pala. Nagbidyo ako, nganing may ebidensya ako. Dumana kita sa barangay mag-uhuron. Sa'yo na barangay. Papudan ta ka na sa natabi, Manoy, duman sa barangay nindo. Sala ining karastaho na ini. Duman pa sa barangay. Yaon na kita nag-auron. Iyan nga na ang problema sa imo. Makwinta ko kang utang mo sa kuya. Sa 5 taon, sa porsyento, sabi mo, maski porsyento matao ka. Porsyento ba kang una? Hain ang porsyento nga ni pisong duling day lamang nakakakasta sa imo. Idagdag mo naman sa utang, sa porsyento. Ay sus, kung ilingon ta, pag kuininta ko sa utang mong 10,000 sa kuya, baka nag-triple 14 na tabi ang value tabi ka ito. Kung triple 14, pwede tayo tapos sa inta para uma. Uragan mo ang hibo mong an. Kaya pag mga arog kayo na para pautang, dapat talaga may may tataw ka mong garantor sa muya. Dipisilo ng pagsisingil kang palingaw-lingaw. Ano ang pwede kong itaong una sa imo? Ay, day ako matugot na day mo pwedeng matauanan ito. Gari, bako man ito karaw-karaw, matao kang 200, matao kang sanggatos, matao kang 500. Anong mangyari kang utang mong ito? Hindi nababawasan baga. Ay, parot. Abuta na lang. Gurango na lamang ako. Dahil mo pa nahulugan sa utang mo. Natapira lang. Edad mo yan. Uragan mo an. Na mga taramon mong anapaltarason. Sala-sala ang gibo mo baga manoy tabi. Ngunya, nabibidyohan ta ka. Binidyohan ta ka ta. Muya ko tabing arama ni kupitana. Arog lamang kay ng sistema kang tanganing may ipabarangay na ako. Pamili day nga kapot akong papel na kang sa utang mo. Nag-deny mo ang utang na may utang ka sa kuya. Sisay ang kupitanin daw. Uragan mo an. So kupitanin na duman ako maduman. Day pwede an. Barkada ko ito. Kaya Manoy tabi, tamili barkada mo. Iyan ang problema sa tuya. Ngunya na nabibidyoan ta katabi sa
Magirilingan na sa natabi kita dumantaday na kung maginibo kay ni dipisilon ang pagsingilon ang bungog, dipisilon pagpukawon ang mata, tapos dipisilon pang paghilingon ang buta. Kaya dahil na kung maginibo tabi sa imo manoy kay ning arog kay ning sistema mo, nagbabiyahe ka man oral daw maski paghulog-hulugan mo lamang maski puro 500 sa utang mo dai. Yeah, dahil nga ni nakakadilin siyang 500. Paano ako mahulog kay 500? Uragan mo. Nagtataram ka sa kuya na mautang, tao ka. Para papagal mo pa ako pabalik-balik ako duman sa Indo. Ning uragan okay balik tapos daiman palan. Pag abot ko duman dai ka man. Kanigo akong pambayad dahil ka nagduduman. Ay sus, kang igwa kang pangbayad dai mo ako igapudan. Wala man akong loan. Iyan ang problema sa imo. Kang igwang pambayad dai mo ako ignarumduman. Hindi man tayo, ikaw man nga nagsabi kang magduman sa kuya. Ay sus, tapos kang day kang pambayad, inapudan mo ako. Tapos kang pagduman ko sa Indo, huminali ka. Ito, nagbiyahe nga. Iyan ang problema sa imo. Tapos kang nahiling ta kang nagbabiyahe ka, tigsingil ta ka, sabi mo, day ka pang pirak. Yo, tayo pigkarga ako ng krudo. Tapos, oragan mo an. Igbubuha mo sa nawa kami. Magtuga ka kung yarin kaya dumang kita sa barangay magpapermahan. Sabi ko, antuga ako pag iguana ako pambayad, mabayad ako sa imo. Oragan mo an. Nyo rin. Day ko lang araw. Duman sana. Kang nagdumang ka sa kuya, grabe mo sa pakimahirag. Tapos ngunyan, arog ka. Arog talaga kaan pag may kaipuhan. Pag-uutol ako. Dahil na ini pwede. Basta ano mo na sana sa barangay ta. Madumana sana ako sa barangay. Ko ini. Na ang utang mo sa kuya na 10,000 sa 5 taon tabi na porsyento. So porsyento ko pa. Tagari sala-sala ang ginibo mo sa kuya. Bala ka na, kung pirang porsyento. Puro ka porsyento. Dahil mo man pala nagbabayadan. Madumana ako, yan tabi ini iyan Grabe ang utang kan sa kuya tapos arog pa lang ka, nagdi-disguise pa. Iyan kalbo man ngani palan. Sige mo pa disguise ko na mo dito ka mabisto. Iyan ang tuudong ka mukha, nagdi-disguise pa ka mo. Ngani makadulag sana sa mga pinagkautangan nindo. Ito palan, kalbo ka man sana. Paduro disguise ka pa. So pambayad ko sa imo, ibinakal ko ka ini. Urag-uragan mo, nakabakal ka kan. Tapos ni piso dahil mula maawig tawan. Dahil ka talagang padumanan. Kaya, ta ka na sa barangay, taarog ka ng ugali mo. Iyan tabi, iyan may buhok-buhok pa ta, nagdi-disguise pa dahil sa utang. Iyan may mga utang patabi ini sa Indo. Barkada ko ang kupitan nindo. Ayan kung may patabi dyan na nagkakautang digdiho yan tabi nagdi-disguise sanaan, kalbuman ay inda ka, maduman ako ta, makaibladon ka, nahiblad ako tabi sa imo. Uragan mo nag-helmet ka pa, tanganing day ka sa nabisto ka mga pinagkautangan mo. Iyan pala ng pang disguise mo, kaya pala nasa sabat ko ang pag-una ko, ibang driver, ikaman sana palang tarog ka ng gigigibo mo. Paano ka mabisto kaan na ikaw so may utang sa kuya? Mamuya ka daw kaan? Iyan pala ng gibo nindo arog pa lang kaan, kaya ninguragan kami hahanap sa Indo. Nagdidiris guys pa kamo, kang nagurutang kamo sa mga karamba. Alaton mo, tamang utang ako sa padihong ko, tayo bayad ko sa imo. Iyan sana. Pero ang sinabi mo kaan, sabi mo, may malun ka. Tapos nakalun ka na, tapos lingaw mo na ako. Ibinayad ko naman sa loan ko. Tapos masabi ka, masubli ngayon ako dumangki pa dita. Bayadan ko lamang ngayon, maski sa porsyento. Hain, ulit ni ina nga lamang kang gibo. Man ako tinawan ni Pade. Iyan ang problema sa imo. Paano ka pa nga ni tawan na dahil ka man tataw magbayad? Tatawa ako mag-utang. Tataw ka mag-utang? Masikadan ta ka lamang. Umundo ka na taba ka, masikadan ta ka. Maduman ako. Dahil kang kamugtakan. Iyan tabi Mintian may mga utang dyan. Uni pa. Turagan mo Tudong ka kaan. So, garantor mo sa kuya na ATM. So ATM. Muni Lose kaan. Igarantor mo sa kuyang ATM. Sabi mo, maagi may meeting ka mo sa Madam Nindo. Tinao ko sa imo. Tapos ito palang sinangla mo sa iba. Uragan mo na gibumuan sa kuya. Tawara kami pambakal bagas. Dapat binalik mo sa kuya. Tarog kaan. Muni lang Ano ang ATM? ATM ang kang Purpose. Parot lamang ka. Niliunta daw. Barangay Muson bagaan pakaraya daw. Anong mangyari kang gibo mong Hindi na gibo mo Pigahagad ko sa imo so ATM na
may gulamang akong kakusgan. Tapos ngunyan binawi mo tapos isinangla mo palang sa iba. Turudong kamukaan sige nindoan sarangla sa iba tapos ngunyan paghiharagad sa indo so ATM dahil na nindo nakakastahan. Dahil nga. Sana sa imo oh. Anoan? Eh ka na magpararibok. Di puta smart load. Ano mangyari kan? Lord mo tanganing may pang-abot sa Bakit? kuya pag may Baka lamang ako apudan mo. Baka lamang masikadan ta ka na kang gibo mong an. Sa masunod ta magirilingan kita sa barangay kang gibo mong an, dumang kita kikupitan indo. Magirilingan kita. Maski pa padihon mo ang kupitan duman, maggibo sa kipay laksyon nangani magkaigwa ka ki ano ki kaso ta pamili day ka mo nagkakakurulong dahil sa utang arog ka mukaan. Dapat may batas kitang nag-uutang na dahil nagbabayad, dapat pwede nang ikulong tapag mga arog sa indo. Sa utang. Pare yung kaya ang mga ano nindo na dahil nakukulong sa utang, mga day ka mong mga ano kang nangangaipo ka mo, arog ka mo kaan, nagigilugod akong high blood, makahibladong katabi manoy. Ano na ako tabaka kung mahiblad ako sa imo. Hay nako.